Nō reira e te iwi, kei te whakawhiti atu tātou ki te Whare Pāremata ināianei ki te Minita i ngā take whare herehere, take tāpoe, take Karauna Māori, Minita tuarua hoki i ngā take mātauranga arā ki a Kelvin Davis. E te rangatira Kelvin, tēnā koe. Kia ora Scotty. Kua whakakorengia e koe te whare herehere hou ki Waikeria, engari kei te piki haere tonu te tokomaha o ngā mauhere, nō reira he aha te rautaki ināianei? Āe, nā mātou i whakakorengia i te hangatanga o tētahi whare herehere 2,500 ngā moenga. Ko te, ko te kaupapa nui me, ko te pātai nui me pēhea mātou e haukotihia te rere o ngā mauhere ki roto i ngā whare herehere i te tuatahi. Tuarua, mehemea ka tae rātou ki roto i te whare herehere, me pēhea mātou e tautokongia i a rātou kia kore rātou e taka ano ki te hē, ā, ka hoki ano ki te whare herehere. Nā reira, e tirohia ana mātou ki ngā āhuatanga katoa, ngā whakaaro katoa, ā, kia hanga tētahi, ā, ā, kaupapa kia kore rātou, kia kore tātou e whakakī ai i ngā whare herehere, ā, e, e, e ngā mauhere. Mm. Nō reira, kei te whai whakaaro tonu koe ki te whakatū whare herehere mō ngā mauhere Māori anake i raro i ngā tikanga Māori? Ā, ko tāku tono atu ki te, ā, te, te, te Ara Poutama kia hono atu, kia whakatū ētahi honohonotanga ki ngā hapū me ngā iwi, kei reira he whare herehere kei tō rātou takiwā, kei reira he whare herehere kei tō rātou takiwā, kia honohono atu rātou ki ngā tari Ara Poutama kei roto i ngā hāpori, kia mahi ngātahi ngā iwi, ngā hapū me te tari kia tautokongia, kia āwhinatia ō tātou whanaunga kei roto i ngā whare herehere, rātou kua taka ki te hē, i te mea tō mātou hiahia kia haukotihia rātou ki te rere atu ki roto i te whare herehere i te tuatahi. Me kōrero tāua mō te tahua pūtea i āianei e te Minita, ko tētahi āhuatanga hou i puta ake i te tahua pūtea, ko tēnei kura hou e kīia nei ko te Kawa Matakura, Mātākura rānei, Matakura, he kura hei whakawhanake, hei whakangungu i ngā kaiārahi Māori o āpōpō. Tēnā koa kōrero mai mō te kura nei. Āe, ko tēnei kura ko te wāwata kia, kia whiwhi ngā tauira ka haere ki te, te Kawa Matakura i tētahi tohu mātauranga kua hanga nā te Māori, mō te Māori e, e, hei hāpai i ngā kaupapa nui ki te iwi Māori, ngā, ngā mahi, ngā mōhioranga nā ō tātou tūpuna, ā, tō mātou hiahia kia whakaakongia rātou pērā i te, te tino, te whaikōrero, te, te karakia, te whakapapa, ngā hītori, wērā tū āhuatanga kia tae atu rātou ki tētahi taumata tino teitei i roto i te, i ngā mātauranga Māori. Nā, i raro i tō pōtae Minita i ngā take tāpoi, kua puta i a koe ētahi tatauranga hou mō te rāngai tāpoi, arā, hei te tau 2024, kua piki te tokomaha o ngā tūruhi e haere mai ana ki Aotearoa ki te 5.1 miriona i te tau. Me aha ngā pakihi Māori e whai hua ai rātou i te pikitanga o ngā tūruhi? Āe, ka, ka tino whai wāhi te, te iwi Māori ki ngā mahi o te tāpoi o te, o te tūruhi. Ā, te hiahia o ngā tūruhi ka haere mai i tāwāhi ki konei, tō rātou hiahia kia kita ai i te ātaahua o, o te whenua, o tātou maunga, o tātou ngāhere, o tātou awaawa, ā, engari hiahia ana rātou ki te tūtaki, ā, i a, i a tātou katoa, engari ko tō rātou hiahia kia rongo hoki i ō mātou kōrero. Nā reira, horekau rātou haere mai ana kia, kia kite ngā mea pērā i runga i te Gold Coast, te Disneyland rānei, tō rātou hiahia, ā, kia, kia mahia ngā mahi ka mahi tātou i ngā, o, o, o tātou rā whakatā, arā, te haere te hīeka, te haere ki roto i te ngahere, ā, wērā āhuatanga, nā reira ka tino whai wāhi te iwi Māori, ā, i roto i wēnei o ngā mahi. Ā, tō mātou hiahia kia, ā, ā, arataki rātou ki, ki ngā takiwā, kia kore e noho ki roto i ngā tāone nui pērā i a Tāmaki Makaurau, i a Queenstown rānei, ā, tō mātou hiahia kia haere rātou ki ngā takiwā puta noa i te motu, ki ngā tino pito, ki te Tai Rāwhiti, ki te Tai Tokerau, ki te Tai Hauāuru, ā, kia kite ai te ataahuatanga, o tātou te iwi Māori. Mm, tēnā koe. Nā, he wā poto noa iho e toe ana, engari kua mutu tō huri āwhiowhio i te motu ki te kimi whakaaro mō te tūranga Minita Paihere Karauna Māori. He aha ngā kōrero nui i puta? Āe, he, he nui ngā kōrero, ngā kaupapa kua, kua puta. Ā, tō mātou hiahia āianei kia kohikohi ai aua whakaaro, kia hurihia ki roto tētahi pepa kia tukuna atu ahau ki te Cabinet, kia, kia kita ai ōku hoa mahi, ā, me te pēhea mātou e, e anga whakamua i roto i tēnei kaupapa o te Crown Māori Relations, kia tino tautoko, kia, ā, hāpai i ngā wawata me ngā hiahia o te iwi Māori mō tēnei mea te hononga waenganui i te Karauna me Ngāi Māori mā. I whai hua rānei koe i te haere a Te Rau Kupenga i tō taha Kelvin, i te kawe noiho rānei ia i ō pēke? He tangata pai tōku hoa Te Rau. He pai ia ki te kawe pēke, nē. E mihi ana ki a koe Kelvin, e te Minita, tēnā koe, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe. Kia ora rā.